Wow, lihat teman-teman, di situ ada ekskavator beko teman-teman. Keren sekali. Mari kita bawa pulang teman-teman, dan kita siapkan dulu keranjangnya teman-teman. Oke teman-teman, kita cari keranjangnya teman-teman. Wow, sudah ada keranjangnya besar teman-teman. Mari kita bawa pulang ekskavatornya teman-teman. Wow, keren. Teman-teman, kita cari lagi, siapa tahu di sini banyak mainan teman-teman. Wow, luas sekali tempat kita ini teman-teman. Wow, lihat sungainya luas sekali teman-teman. Mari kita cari main-mainannya. Di manakah dia teman-teman? Wow, di situ banyak mainan teman-teman. Wow, wadidaw, banyak sekali teman-teman. Mari kita bawa pulang teman-teman. Ini ada apa teman-teman? Ini adalah bus Hiace teman-teman, untuk membawa sewa. Oke teman-teman, kita taruh dalam keranjang kita. Selanjutnya ada apa ini teman-teman? Wow, di sini ada mobil dinas Kostrad teman-teman. Keren sekali. Kita taruh dalam keranjang kita teman-teman. Selanjutnya ada apa teman-teman? Wow, di sini ada mobil bus teman-teman. Ada mobil bus warna merah teman-teman. Keren sekali. Mari kita taruh dalam keranjang kita teman-teman. Selanjutnya ada apa teman-teman? Wow, di sini ada mobil bus sekolah teman-teman. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Mari kita taruh dalam keranjang kita. Selanjutnya ada apa di sana teman-teman? Wow, ada truk pengangkut sepeda motor teman-teman. Wow, ini adalah truk pengangkut sepeda motor teman-teman. Keren sekali. Wow, selanjutnya ada apa teman-teman? Wow, di sini ada mobil dump truk besar teman-teman. Wow, mobil dump truk besar. Biasanya ini untuk mengangkut pasir di batu bara teman-teman. Oke teman-teman, sudah kita kumpulkan semua. Mari kita bawa pulang. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah mengikuti video-video kita. Buat teman-teman yang belum subscribe, di subscribe dulu teman-teman, biar tambah semangat kita membuat video-video selanjutnya. Oke teman-teman, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.